Shemai, sut ydych chi? Diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Fan yma, rydym mynd i ymdrin ar pynciau yn berthnasol i'r iaith raglenni Golang, sef lle rydym yn gallu canfod yr adnoddau ar gyfer cymorth i mewn yn dysgu o'r iaith hwn, ac wedyn rydym mynd i trafod ynglyn â'r ffwythiannau, ReadFile neu darllen oddi wrth yr ffeil, ac wedyn yr hyd neu yr len sydd yn dychwelyd yr maint o'r ambiwolyn, ac wedyn ar mynd i trafod sut i darllen y ffeil. Felly, pan rydym yn dysgu rhyw iaith raglenni, mae'n bwysig i fod ar gael adnoddau ar gyfer y cymorth, lle rydym yn gallu dod o hyd o gwybodaeth ynglyn â'r ffwythiannau, a'r hefyd y pecynau ac hefyd y llyfrgelloedd sydd ar gael, sydd yn ein galluogi ni i raglenni ac i greu y ffwythiannau, a'r hefyd y ffythiannadigaeth o'r cymwysiad, lle rydym yn gallu eu cymwysiad nhw i mewn yn yr sefyllfeydd yn go iawn, i mewn yn y byd go iawn, i greu yr apiau, enghraifft, neu y cymwysiadau, neu yr wefannau, ar y rhyngrwyd sydd yn beirniadol yn defnyddiol. Felly, ar gyfer hyn, ble rydym yn gallu dod o hyd o'r adnoddau cymorth ar gyfer y iaith raglenni Golang. Felly, y safle amlwg aniynol yw i mynd i'r wefan ar gyfer yr iaith Golang, sef yr wefan swyddogol, ar hyn fan yma gyda'r cyfeiriad go.dev, ac wedyn mewn yna fe rydym yn gallu machlwyo i'r isbygell yn y Saesnig learn, ac fan yma rydym yn gallu dod hyd o'r ambell mwy o'r adnoddau, neu rydym yn gallu clicio ar y dewisiad ar y diwylliant ar y brig fan yma i machlwyo yn yr dudalen hon. Felly fan yma rydym yn gallu dod o hyd o'r amrywiaeth o'r cyrsiau neu'r hyfforddiannau ar gyfer yr iaith raglenni, enghraifft rydym yn gallu cymryd yr ymdeithiad o'r iaith Go, neu rydym yn gallu pori ar y dogfenniaeth, neu rydym yn gallu edrych ar enghreifftiau o'r rhaglenni i mewn yn y iaith Go, neu os rydym eisiau ambell mwy o'r cymorth, enghraifft os rydym ar y dechreuad o'r taith o dysgu iaith raglenni, rydym yn gallu ymweled ar wefannau hyn, ac hefyd mae gyda ni yr hyfforddiannau yn ychydig yn fwy arbenigol, ac wrth mae reiddwyd ar gyfer unigolion, ac hefyd mae gyda ni y llyfrau hefyd sydd ar gael, ac dwi'n meddwl ynglyn ar rai o'r rhain fan yma, rydym yn gallu ei brynu oddi wrth y wefan, ond gallem ni'n dod i hyd o'r rhai sydd yn rhad ac yn ddim hefyd, fel yr un fan yma sydd yn galw cyflwyniad i raglenni yn Go. Felly, os ydyn yn clicio arno fe, rydym yn gallu llawrytho yr ffeil PDF sydd yn rhad ac yn ddim. Felly, i lawrytho, rydym yn gallu clicio ar y cyswllt fan yma gyda'r geiriau PDF form neu ffurflen. Mae'r brawddeg hwn yn dweud nid ydy'r clipper yma ar gael ar gyfer pryniad, ond mae'n dal yn gael am rad ac am ddim ar-lein yn isod neu yn yr ffurfedd o'r PDF. Felly rydym yn gallu machlwyo trwy'r gwybodaeth, trwy'r clicio ar yr cysylltiau fan yma, neu rydym yn gallu llawrytho yr holl ffeil PDF. Hefyd, fan yma, os rydym yn torchi i lawr ar yr URL cyfer fan yma, sef Golang book.com/public neu cyhoeddus/PDF. Felly, rydym yn gallu dod o hyd o'r cyfres o'r hyfforddiannau sydd yn barhau am 4 wythnos, sydd yn ymdrin ar materion dan y pwnc cyflwyniad i rhaglenni i mewn yn Go. Felly, dyma'r gwersyll botasen ar gyfer hyn. Dyma'r cysylltu
ar gyfer pob un dydd yn pob un wythnos, 4 ohonynt, ac yma rhain yn cynnwys llawer o'r fedwaith sydd yn manwl ac yn llawn o enghreifftiau fel hyn. Felly, ar ôl hynny, os ydyn nhw'n dychwelyd I mewn i'r ffeil codtaliad, mae gyda ni yr banciau eraill, sef yr ffythiant I ReadFile neu darllen y ffeil, ac wedyn yr maint o'r anwolyn, ac wedyn ambell mwy o'r rhain. Felly, os ydyn edrych ar y codtaliad, mae gyda ni ambell mwy o newidiadau oddi wrth y fideo olaf. Fan yma, dyn wedi symud mas ar rhanbarth o'r cod lle ydyn yn ambenodi yr gwerth imwn yn yr llinell anwolyn gyda'r enw str_vocab. Felly, o'r hynny'n o blaen yn defnyddio llywysog lluniau adnod fan ymar yr ôl dib I poblogaethu yr llinell anwolyn str_vocab, ond yn ytrach na gwneud hynny, penderfynais I gosod data I mewn yn y bregell, yr un data fel o'r blaen, ond I mewn yn yr ffeil gyda'r enw ecm, tanysllech eng. Felly, yr cysyniad yw I creu is-bregell dan y bregell ar gyfer y taflun, ac I mewn yn y fe, ydyn nhw'n gallu creu ambell mwy o is-bregellau ar gyfer pob un deiglymiad o'r ieithoedd. Fel enghraifft, I mewn yn y achos hwn mae gyda ni deiglymiad o'r Gymraeg gyda Saesneg, ac fan yma ydyn nhw'n gallu gosod data neu manylion I gyd ar gyfer yr rheolau gymredig, ac hefyd yr gerfa ar gyfer yr cyfeithiad oddi wrth un iaith i'r llall neu oddi wrth y llall i'r nall. Felly, enghraifft, yn y terfynach arall, os ydyn yn rhestru egmwysiad, mae gyda ni is-bregell gyda enw Saesneg lang pairs, neu'r deiglymiad o'r ieithoedd, ac os ydyn yn bollio yno fe, mae gyda ni ambell mwy o'r is-bregellau, ac yr un sydd yn berthnasol I ni yn yr achos hwn yw yr un gyda'r enw ecm, tanysllech eng, sef yr un ar gyfer y ddwy iaith, Gymraeg a Saesneg, ac wedyn os ydyn yn morlio yno fe, mae gyda ni yr ffeil fan yma gyda'r enw ecm, tanysllech eng.txt, ac wedyn os ydyn yn ei agor fe, fel hyn. Felly, dyma'r un data fel o'r blaen, ond yn ytrach na gyfawd I mewn yn y llinell amrywolyn, mae'n mewn yn y ffeil testyn. Felly, yn ôl yn yr terfynach arall, dyma'r un data o'r fideo olaf, nawr yn ei sefydlu mas, nawr I darllen oddi wrth y ffeil, ac I osod data I mewn yn yr un llinell amrywolyn ar gyfer yr gweddill o'r ffythiannau I mewn yn yr ffeil hwn, mae angen I ni I defnyddio yr ffythiant ReadFile oddi wrth y pecyn I o util. Felly beth sy'n digwydd yw, yn gyntaf, mae angen I ni I cychwynegu yr llinell amrywolyn str_vocab trwy defnyddio llawn wahanol, dilenwyd yn uniongyrchol gyda'r cyfartalnod, ac wedyn mae'n angen I ni fan yma i'w cychwynyddio gyda'r gwerth gwag yn ei cnwswyd I mewn yn y dwbl dyfynod, ac wedyn ydyn yn galw ar y ffythiant I darllen y ffeil neu ReadFile fan yma, ac ydyn yn ambenodi I mewn anno fe yr cyfeiriad lle I ganfod yr ffeil ecm tanysllech eng.txt, ac wedyn os ydy'r gweithrediad hwn yn llwydiannus, sef os ydy'r gwall neu yn cyfartalu I 0, felly ydyn yn ambenodi y gwerth imiwn yn yr allbyniad o ffythiant ReadFile ar ôl ei trosgwyddyd I mewn yn y fath llinell I mewn i'r llinell amrywolyn str_vocab. Felly nawr, os ydyn yn gwneud hynny ac yn ychydig y ffeil,
ac yn ei redig fe, fel hyn. Felly nawr, mae gyda ni y neges gwallt fan yma sydd yn digwydd i mewn yn yr amser rhedeg, sydd fath o'r gwallt sydd yn panig neu brawedig. Felly mae'r neges ar gyfer y gwallt hwn index out of range, neu mae y mynegau allan o'r amrediad, ac felly os ydyn yn edrych ar y cod, beth sy'n digwydd yw ydyn yn hollti y llinell neu y llun ar yr arnod pibell fan yma, ond os ydyn yn edrych i mewn yn y ffeil, os ydy'r arnod ar gyfer y diwedd o'r ffeil yn digwydd ar ôl y llinell olaf i mewn yn y ffeil, fe fyddai hyn yn dychwelyd yr llinell gwag i mewn yn y dollenad hyn, ac felly os ydyn yn ymgeisio i hollti yr llinell hon sydd yn gwag ar yr arnod pibell, fe fyddai hynny yn dychwelyd yr un gwall fel o'r blaen. Felly, i osgoi hyn, mae rydyn yn gallu prawholi ar gyfer yr hyd o'r llinell, neu pob un llinell sydd yn cael ei dychwelyd oddi wrth pob un doleniad, oddi wrth y holltiad hyn. Felly, os ydy'r maint neu yr hyd o'r dulliad sydd yn cael ei dychwelyd oddi wrth y gyfrediad o'r holltiad, os ydy ei yn cyfartalu i un neu yn lai, sydd yn arddegau nad oedd unrhyw pibell arnod imwn yn y llinell. Felly, i rhedeg yr gyfrediad hwn, sef yn y Saesneg continue neu parhau, ac beth yn digwydd gyda'r arwydd ar continue yw, fe fyddai hynny yn edrych na parhau gyda'r gweddill o'r llinellau yn isod yn mynd yn ymgyrchol i'r dechreuad o'r dyluniad yn uchod. Felly, os ydyn yn gwneud hyn, fe fyddai hyn yn osgoi y neges gwallt gyda'r mynegau allan o'i amrediad. Felly, os ydyn nawr yn ychydig y ffeil, ac wedyn yn ei redig unwaith eto, fel hyn, na mae gyda ni y neges gwallt ar y llinell 42 gyda'r continue neu parhau yn ddisgwyledig. Felly, i trwsio hyn, mae angen i ni i ddim ond i mewnosod yr arwydd ar continue neu parhau i mewn yn y cronfachau cyrliog fel hyn, wedyn os ydyn nawr yn ychydig y ffeil, ac wedyn yn ei alredig unwaith eto, ac nawr mae'n dweud yn y Saesneg, os gwelwch yn da, mewnbynwch rhyw destun, ac wedyn dwi'n mynd i mewnbynnu ar un bradeg fel o blaen, sef field full of flower, ac wedyn pwyso ar botwm doddiad, ac wedyn mae gyda ni yn uniongyrchol ar cyfeithiad i mewn yn Gymraeg, maes llawn o flodein gyda'r meddwl treigliad ar flodein. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n mynd ar hyn yn gallu gwthio yr newidiadau diweddaraf i mewn i'r cadwfar ar-lein sef GitHub. Felly, ar gyfer hyn, os ydyn yn edrych ar y gymwysiad o'r plicell, ac os ydyn yn rhedeg y gorchymyn git status neu cyflwr, felly mae angen i ni i rhedeg y gorchymyn git ac wedyn neu achwanegu ac wedyn dot i achwanegu newyddiadau diweddaraf i mewn yn y cadwfar leol fel hyn. Ac nawr, os ydyn yn unwaith eto yn rhedeg git status neu cyflwr, nawr mae gyda ni ffeil newydd gyda'r enw /eng.txt ac hefyd main.go sydd wedi ei newidwyd ddim bod nawr. Nawr, cyn ei gwthio nhw i'r cadwfar ar-lein GitHub, mae angen i ni yw amrymo nhw yn y cadwfar leol trwy defnyddio y gorchymyn git commit ac wedyn namin A ac wedyn namin M ac wedyn yr seweb sef ar hyn yn gallu mewnbynnu rhywbeth fel ffeil newydd /eng.txt ac hefyd newidiadau diweddaraf i mewn yn main.go ac wedyn dyddiad
ac wedyn yr amser, ac wedyn rydyn ni'n gallu pwyso ar botwm dodiad, ac mae'r rhain wedi ei amrymo I mewn yn y cadwfa leol, ac nawr rydyn ni'n barod i'w lwytho nhw ar yr cadwfa ar-lein trwy ddefnyddio gorchymyn git, ac wedyn push neu gwthio, ac wedyn namin F, ac wedyn namin U, ac wedyn greddyn, ac wedyn main, neu prif. Ar y pwynt hwn, mae angen I dweud mae'r dywisiadau namin F ac namin U yn cynrychioli yn gyda'r ar gyfer namin F I gorchestu neu I gorfodi y gwthiad ar-lein, ac wedyn mae'r namin U yn cynrychioli yr uwchlwythiad neu yn y Saesneg upstream, ac rydyn yn gwirio hyn trwy yn dachlen oddi wrth yr canllaw ar gyfer y gorchymyn git push. Felly os rydyn yn gwneud gorchymyn git ac wedyn help ac wedyn push fel hyn, felly rydyn yn gallu torri lawr i'r dywisiadau ar gyfer namin F fel hyn. Felly mae'r namin F ar gyfer gorchestu, ac wedyn mae'r namin U ar gyfer yr uwchlwythiad neu uwchlifio neu uwchffrydio. Felly yn ôl yn y gorchymyn gymell, rydyn yn gallu pwyso ar y botwm dodiad, ac wedyn rydyn yn gallu mewnbynnu yr enw o defnyddiwr, ac wedyn rydyn yn gallu lido mewn yr tocyn mynediad personol fel hyn, ac wedyn os rydyn nawr yn morwylio i'r dudalen ar gyfer y taflun, nawr ar y dudalen ar gyfer y taflun ar GitHub, os rydyn yn clicio ar y bygellfan yma, felly dyma'r ffail ar gyfer y danillell eng.txt, ac hefyd os rydyn yn edrych ar y cymwysiad o'r main.go fan yma, a dyma hefyd newidiadau diweddaraf yn y ffail fan yma. A dyna ni gyd ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi ei ganfod yn defnyddiol ac yn ei mwynhau. Dyna'r tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.